Ani first time video ebo khaimani ongkha hinkhe mane bota biphiong ongkha ta kok salaimani mane kaisa biphiong maichai phai moso yokjakha taborey bota hai kok sungkha ta bono haikhe salaimani puila video mane puilani haite naidi lastic jora kat khaya oi naidi hinkhe si kaham khe norok bujinai kat khai kaham khe bujima glak please norok ani video no chajak hankhe like subscribe share khaidi asungno hambai phai maichai phai tabo maichai phai mosoyok mani paje muyo mosoyok kha markhe sawle mui songkha ba asung markhe mosoyok khle songko nong borok no songmani bo he moso asuk ko kabang tar di machi sa rir khang ke ba yok kha markhe yok kha mui thopan moso markhe yok kha tangmui role songkha ba asuk daki de maichai khika moso yok khai de muya sakhui o wak bo uri songjak abono moso yok kha haba thokata nong borok songmani no thoka markhe o manai nung tak mai rok chai phaika ba tak byang rok thangjan kun jaga rok thangjan tong he kurui dara thangjan kurui ang tak ko hanyo achoi kisa jirai thuchina tongla bor thangani ba dara kun jaga rok thangjanai tong ani thangnai ke thangman kun jaga rok ani kun jaga thangjanai kurui ang log hindi himan ta kaisa jaga thangjanai tongo thanglayan himani hindi ke thanglayan hindi thane ke thangai mano an bu kun jaga rok thangjanai kurui ke ba thangman hindi kon do ang log hindi